bless ako yan, ligi sa loob ng simbahan ko, sa loob ng misa. Ganun. Opo. Hindi ko pala. Uy! Hello?
Gihapon ko sa aga. Ano yung buko at may opisina. Buko. Bata Lunis. Sisiring ako. Ako nag-inis. Parang bumod mo ako. Sabag ako ng gawa. Si Chi, sa baba. Wala pa yung information. Ano sabihin?
Diyos, maray na hapon po. Pagirumdom sa mga deboto ni San Judas Tadeo, sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atinder kan banal na misa. Paki-off o ilaag tabi sa silent mode ang sa indong mga cellphone. Likayan ang paggamit nin cellphone, pag-picture o pag-text, kung bako man importante, urog na sa laog kang Santa Misa. Manteneron tatabi ang solemnidad asing kabanalang kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon ni Santa Misa. Diyos mabalos po. Maluhod ang gabos. Sa ngarang kan Ama, asing kan Aki, asing kan Espiritu Santo. Amen. Oratio Imperata. Pamibi para sa katuninungan sa kinaban. Mahiherakon asin maugayo na Ama, dai ka masasabutan nin si isay man na nagsasabwag nin iriwal. Dai pwedeng mag-ako sa imo ang si isay man na namumuot sa biyolensya. Bantayi kami sa samong makatawong kamugtakan. Na binabalo nin mga babangis na kahurasaan, biyolensya asin kagadanan. Rangaha an sa imong kaakian, asin buksan ang samong mga puso sa paglaom. Tanganing sa giraray, mamidbidan ang mga aldaw nin siguridad asin katuninungan. Lugod paman si Santa Maria, ina nin kaligtasan, asin reyna nin katuninungan. Tabangan ang gabos na nagkakapot nin mga armas, na nakakagadan asin nakakalupog. Nabutasan na ang sa indang mga amunisyon. Ang mga nagwawasiwas ning kapangyarihan sa katawuhan. Nasunodon ang laykan banwaan, asin galangan ang kabanalan nin bukay. Surugon asin paglingkudan ang kagabsan, kan mga pinapaniwalaan nin mga armas. Maging responsable, asin galangan ang diretsyo kan gabos na tawo. Namakua ang ranga asin kusog, kan mga naghihingowa para sa katuninungan. Sa tabang kan sa iyang pangataman asin pagantabay, siring man na ang lambang saro sa to, magpuo ng gad asin, dayupot na maglakaw, sa dalanin tunay na hustisya, pagkaherak asin katuninungan. Kagurangnan, matapos na lugod ang pagbulos nin dugo kan sa imong banwaan. Inigabos sinahagad mi sa ngaran ni Jesucristo, ang prinsipe nin katuninungan. Amen. Sa ngarang kan Ama, asing kan Aki, asing kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po. Sa satuyang mga pamibi, isabay maniato ang mga minasunod na intensyones. Mga pasasalamat for passing the exam ni Sofia Alessandra C. Borromeo. Pasasalamat kan Lungos family, asin for birthday of Benjamin Ranieses, kan Molina asin Ranieses family. Espesyal na kahagadan ni Noel Canieso. Asin para sa kapahingalo ang kan mga minasunod na kalag. Ki Hermenihildo and Delia kang Lanas family. Ki Rafael ni Leticia A. Lo. Ki Maria Donna kan Baliza family. Asin ki Maria Salvador and Angel ni Hana Krishna Raniada.
Opo. Puunan ta po ang selebrasyon, matindog kita kapot ang satuyang mga langkoy. Awiton taan o sana. Sana sa akin inabit, Haderin Israel, pag umaunan na digdig, sa ngaranin kagurangnan. Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Namumutan kong mga tugang, puun sa kapinunan kan Kwaresma, kan Miyerkules de Ceniza, sagkod ngunya na aldaw, inandamtaan sa tong mga puso sa pagpanitensya, asin gibong herak. Ngunya na aldaw, nagkakatiripon kita tanganing, kaibaan bilog na simbahan, magharubay kan misteryo paskwal sa satong kagurangnan, but sabihon kan misteryo paskwal, ngan sa iyang pasyon, pagkagadan, asin pagkabuhay liwat. Na sa pag-utob niya kaini, naglaog siya sa iyang siyudad, kan Jerusalem. Kaya, may pagtubod asin debosyon, ginigibuta ining paggirumdom, kan paglaog niya sa satong kaligtasan. Lugod makasunod kita sa kagurangnan, tanganing huli sa grasya, kitang ginibong mga kaayon sa bunga kan krus, makahiras sa iyang pagkabuhay liwat asin buhay. Bendisyonan ta ang mga langkoy. Diyos na makakamhan, sagkod paman, pakabanala ining samuyang mga langkoy, tanganing kaming nagsusunod sa pagrukyaw ki Kristong Hade, makaabot huli sa iya sa daing tapos na Jerusalem. Siya na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Malibot po ako sa pagwirik kan agwa bendita, mantang kamo po nagwawagayway asin nagaawit kan hosana. Hosana sa akin inabit, Haderin Israel, pag umaunan na digdig,
Pakibaba po ang mga langkoy, mamibi kita. O Diyos na makakamhan sagkod paman, sa pagpaarog kan halimbawa nin kapakumbabaan para sa katawuhan, hinimo mong manitawo ang samong paraligtas, asin magpasan kan krus. Kaugaying warasan na magkanigo kaming makanood kan mga adal kan sa iyang pagkamatinios, asin magkamit nin mga kahirasan sa iyang pagkabuhay liwat. Siya nakaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Enot na babasahon. Ang enot na babasahon, ginuno sa ikatulong awit kan surugoon ni Yahweh. Maski na nga ni nasasambit ini sa kapiestahan nin pagbunyag kan satong kagurangnan, bakong malinaw kung si Isay ang sinasabing surugoonin kagurangnan. Siya daw katipunan nin tawo, ang Israel na banwaan ni Diyos, siya daw ang hade kaitong panahon o ang Mesiyas na maabot. Ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. An kagurang ng Diyos, nagtaos ako sa disipulong dila. Tanganing magtagal sa paghinguhang maghatod nin tataramon sa pagalpagal. Pinupukaw niya aga-aga, pinupukawan sa kong talinga, tanganing magdangog siring sa sarong disipulo. An kagurang ng Diyos, binuksanan sa kong talinga, asinday ako nagtumang ni nagsibog. Naguulog-ulog sa ko, tinitiwi-tiwi an ngimot, kinukuyong-kuyong an payo. Naglao kagurangnan, siya iligtas niya. Siya agawon niya, kung siya buot kan kagurangnan. Diyos ko, ta daw ta pinabayaan mo ako. Pinalibutan ako nin mga ayam, lupo nin mga maraot, naglikos ako. Linabot ninda ang sa kong mga kamot, saka mga bitis. Mabibilang ko na ang gabos kong tulang, minamasdan ninda ako, asin minamanmanan. Diyos ko, ta daw ta pinabayaan mo ako. Binaranga-banga ninda sa indaan sa kong mga gubing, asin ang sa kong bado sinugalan. Alagad ika kagurangnan, da ika magrayok, ukusog ko, paghumari sa pagtabang sa ko. Diyos ko, ta daw ta pinabayaan mo ako. Isasaysay ko ang sa imong ngaran sa sakong mga tugang. Sa tahaw kang katiripunan, o umawon ta ka. Mga may pagkatakot sa kagurangnan, mag-umaw ka mo sa iya, o gabos na kapag-arikian ni Jacob, magpamuraway sa iya. Diyos ko, ta daw ta pinabayaan mo ako. Ikaduwang babasahon. Sa ikaduwang babasahon, ipinaglaladawan ang dakulang kapakumbabaang kang kagurangnan na nagtitios sa krus. Sa pagiging masinunod-sunod, hinipnoan niya ang satong kasumbikalan. Siring man ipinagrurukyaw kang awit na ini, ang kamurawayan ni Kristo sa Diyos Ama. Ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Filipos. Dawa yaon sa forma nin pagka-Diyos, day siya napahuna na makapantay ang Diyos, na sa Salomon, kundi nagpakadai sa sadiri. Inako ang pagkauripon, naging siring sa mga tao. Asin sa anyo, sayod na tao, nagpakumbaba sa sadiri, nagmakinuyog-huyog sagkod sa kagadanan sa krus. Kaya urog man siya, ilinangkaw kan Diyos, asin iwinaras sa iya ang ngaran na labi sa gabos na ngaran, tanganing sa ngaran ni Jesus, ang gabos na tuhod magluhod, ang langit nun, ang daga nun, asin ang taga-irarom kan daga, asin ang gabos na dila magrukyaw. Kagurangnan si Jesucristo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang pagrukyaw kang Santo Ebanghelyo. Tua
Domine, resurrectionem tua, laudamus Domine, laudamus et glorificamus, resurrectionem tua, laudamus Domine. Pasyon ni Hesukristong kagurangnan, susog kisan Mateo. Dangan naglakaw ang saro sa 12, an inaapod na Judas Iscariote, pasiring sa mga puo na padi, asi nagsabi. Ano ang buot nindong itaos ako kung ipaubaya ko siya sa Indo? Nagkasundo sinda, nabayadan siya nin 30 pidasong plata. Puon kayto, naghahanap siya nin pagkakataon na ipasaluib si Jesus. Enot na aldaw, kan fiesta kan tinapay na daing lebadura. Nagdulok ang mga disipulos kay Jesus sa pagsabi. Sain mo buot na andami ka para magkakan kang Pasko? Nagsabi siya, Magduman kamo sa siyudad, sa tawong idto, asin sabihan nindo siya, an maestro nagsasabi, an panahon ko haranina, sa saindo ako maselebrar kan Paskwa, kaiba kan sakong disipulos. Ginibo kan mga disipulos ang ipinagbuot sa inda ni Jesus, asin inandam ang Pasko. Pag sinarom, nakahandig siya kaiba kan 12. Mantang sinda, nagkakakan, nagsabi siya. Amen, nagsasabi ako sa indo. An saro sa indo, mapasaluib sako. Namundo nin makuri, nagpuon sinda pagsabi lambang saro sa iya. Ako kaya kagurangnan? Nagsimbag siya. An nakikisawsaw sa sakong mangko, iyo iyan an mapasaluib sako. An aki kan tawo naglalakaw susog sa isinurat dapit sa iya. Alagad, herakman kan tawong iyan na mapasaluib kan aki kan tawo, marhay pang daisya namundag. Nagsimbag si Judas na iyungani ang pasaluib sa iya. Ako kaya, Rabi? Ang sabi sa iya. Ika ang nagtaram. Mantang sinda nagkakakan, nagkua si Jesus nin tinapay asin nagbendisyon, binaak asin pagtao sa mga disipulos nagsabi. Ako kakana, ini ang sakong hawak. Dangan, kinuha ang kalis asin nagpasalamat, itinao sa inda na ansabi. Mag-inom kamo gabos, digdi. Ini ang sakong dugo kantipan na pinapabulos para sa dakul, para sa kapatawadanin mga kasalan. Nagsasabi ako sa indo, puon ngunyan da ina ako mainom ka ining bunga kan ubas, sagkud sa aldaw na iyan, nakaiba nindo ining bago, iinomon ko sa kahadean kan sakong ama. Pagkaawit nin himno, nagluwa sinda pabukid kan mga ulibo. Dangan ang sabi sa inda ni Jesus. Gabus kamo mapapadungkal ngunya nabanggi. Tanakasurat, hahampakon ko an pastor asin magkakawararak an mga karnero kan aripumpon. Alagad, pakatapos bangonon, maiinot ako sa indo sa Galilea. Nagsimbag sa iya si Pedro. Kunan gabos mapapadungkal huli sa imo. Ako, day lamang mapapadungkal. Nagsabi sa iya si Jesus. Amen, nagsasabi ako sa imo, ngunya nabanggi, bago magturaok an manok, makatulong mo na akong pinagnigaran. Ang sabi sa iya ni Pedro. Ipagkaibo pang kaiba mo akong magadan. Day ka lamang ninigaran. Siring man ang sinabi kang gabos na disipulos, dangan nakaabot si Jesus kaibaninda sa takulod na inaapod Getsemani. Asi nagsabi sa mga disipulos, Magtukaw kamo digdi, sagkud na yaon pa ako duman, nagpapamibi. iniba niya si Pedro, asin ang duwang aki ni Zebedeo, asin nagpuon siya, mamundo sa kamahurasa. Dangan ang sabi sa inda, Mamundo an sakong kalag, sagkud sa kagadanan, magpawalat kamo digdi, asin magpuka, kaiba ko. sa uro inutan, nagdapa siya sa pagpamibi asin pagsabi, Ama ko, kung pwede, lihisan ako kan kalis na ini. Alagad bako susog sa buot ko, kundi susog sa buot mo. Nagduman siya sa mga disipulos, asin naabtan sinda na nagtuturog. Ang sabi ki Pedro, Dai pala nindo kayang magbantay minsan sarong oras sa kaiba ko. Magpuka kamo asin magpamibi, tanganing dai ko mapasubo sa sugot.
an espiritu andam, alagad an laman maluya. Giraray, ikaduwang beses naghali siya asin nagpamibi. Ama ko, kunda pwede na ini maglihis, kundi inumon ko, mangyari an buot mo. Nagbalik siya giraray, asina abtan sindang nagtuturong. Taan sa indang mga mata magagabat. Binayaan sinda giraray, naghali siya asin nagpamibi. Ikatulong beses parehong tataramon an inuulit. Dangan nagpasiring siya sa mga disipulos asin nagsabi sa inda. Magtururog kamo asin magpahingalo. Uya, haranina an oras, asinan aki kan tawo, ipapaubaya sa mga kamot kan mga parakasala. Bangon, lakaw kita. Uya, haranina an mapasaluib sako. Nagtataram pa siya, uya uminabot si Judas saro kan 12. Asin kaiba niya, dakol na katawuhan, dara mga espada, asin mga badas. Hali sa mga puo na padi, sa mga gurang kambanwaan. An pasaluib, nagtao sa indanin tanda na ansabi. An hadukan ko, iyo iyan, dako pa. Asin tulos, nagdulok kay Jesus, nagsabi. Tara, Rabi. Asin huminadok na gayo sa iya. Si Jesus nagsabi sa iya. Katuod, kaya palanyaon ka. Dangan, nagdaguso sinda. Kinaptan si Jesus asin dinakop. Saro sa kairiban ni Jesus, iginawgaw ang kamot. Hinugkot ang sa iyang espada. Tinigbas. Ang surgo ang kang puon na padi. Asin pinalungan kan talinga. Dangan ang sabi sa iya ni Jesus. Balikan ang espada mo sa sarungan. Taan gabus na nagagamit nin espada, sa espada man magagadan. O sa paghuna mo, dai ako makakaapod sa sakong ama, napadarhan ako ngunyan nin labi sa 12 hukbo nin angheles. Paano ngunyan mauutob ang kasuratan na kaipuhan mangyari ang siring? Kan oras na ito, nagsabi si Jesus sa mga katawuhan. Siring sa padagsang sa harong para habon, nagluwas kamo, dara mga espada asing badas sa pagdakop sako. Arual daw sa templo, nagtutukaw ako, nagtutukdo, alagad da inindo ako dinakop. Alagad inigabos nangyari, tanganing mautob ang mga kasuratan kan mga profetas. Dangan ng mga disipulos, binayaan siya, nagdulag. Dinara si Jesus kan mga nagdakop sa iya kay Caifas na puo na padi, kung saan natipon ang mga iskribas asin ang mga gurang. Si Pedro nagsusunod sa iya sa harayo, sagkod sa looban, kan puo na padi. Nagdagos sa laog, asin tuminukaw kaiba ang mga surugoon sa paghiling kan mangyayari. Ang mga puo na padi, asin bilog na Sanhedrin, naghahanap nin putik na saksi, laban kay Jesus, tanganing siyang ikapagadaan. Alagad, mayo sindang nakuha. Dawa na nga ni dakol ang nagdulok na saksing putik, sa huri may nagdulok na duwa na suminabi. Ini nagsabi, magagaba ko ang santuaryong kan Diyos, asin sa tulong aldaw, ikakatugdog. Nagtindog ang puna padi asin nagsabi sa iya. Mayo kang isisimbag, ano ang isasaraksi ka inilaban sa imo? Alagad si Jesus mayo sa nang girong. Ang puuna padi nagsabi sa iya. Pinapasumpa ta ka sa atubang kan Diyos na buhay. Isabi mo sa mo kung ika ang Kristo, ang aki kan Diyos. Ang sabi sa iya ni Jesus. Ika ang nagtaram. Asinta nagsabi ako sa indo, puon ngunyan, mahihiling nindo an aki kan tawo, nagtutukaw sa tuo kan makakamhan, asin nagdidigdi sa ibabaw kan panganuron kan langit. Dangan, ginisi kampo na padi ang sa iyang gubing, mantang nagsasabi. Naglanghad, ano pang saksian kaipuhan? Hilnga, ngunyan nadangog nindo ang paglanghad. Ano sa paghuna nindo? Nagsimbag sinda. Sukat siyang gadanon. Dangan, linutaban siya sa lalawgon asin hinampak. Sinampaling kan iba, mantang sinasabihan. Hulaan mo para sa mo Kristo. Si Isay ang naghampak sa imo. Si Pedro nagtutukaw sa luwas sa looban. Nagdulok sa iya ang sarong uripo na babae na ansabi. Ikaman kaiba ni Jesus na Galileo. Alagad nagnigar siya sa atubang kanggabos na ansabi.
Day ko aram kung anon sinasabi mo. Pagluwas, patrangkahan, nahiling siya nin sarukman na surugoon na babae. Ang sabi kaini sa mga yaon duman, Ang taong iyan kay Iban Jesus na Nazareno. giraray nagnigar siya na may pagsumpa. Day ko midbid ang tawong iyan. Dai nahaloy, nagdulok ang mga nakatindog, asi nagsabi ki Pedro, Totoo, ikaman saro sa inda, napatihan sa imong pagtaram nagpapamidbid sa imo. Dangan nagpuon siya pagraway, asin pagsumpa. Day ko midbid ang tawong iyan. Asin, tulos may sulog na tuminuraok. Narumduman ni Pedro ang tataramo ni Jesus. Bago ang sulog magturaok, makatulong mo akong ninigaran. Paghali, paluwas, mapait siyang nagtangis. Pagkaagang amay, nagpulong ang gabos na mga puon na padi, asin ang mga gurang kambanwaan, laban ki Jesus. Tanganin siya, ipagadan. Ginapo siya ninda, dinara, asin pinaubaya ki Pilato na gobernador. Dangan si Judas, na iyo ang nagpasaluib sa iya, pakahiling na si Jesus, kinondinar, nagbasol. Ibinalik ang 30 pedasong plata sa puon na padi, asin mga gurang, tasabi, Nagkasala ako sa pagpasaluib nin inosenteng dugo. alagad nagsabi sinda, Ano ang labot mi? Bahala ka. itinapok ang mga pirak sa santuario. Nagliklik siya asin, pagharayo, nagbitay. Ang mga puon na padi, kinuha ang kwarta, nagsabi, Pinapangalad ang pagsaray kaini sa kabanyaman. Hulita kabayadan ini nin dugo. Paghatol ninda, ibinakal idto kang lantad kang parakuron, na paglulubungan nin mga dayuhan. Dahil kaini, inapod ang lantad na ito, lantad nin dugo. Sagod ngunyan. Dangan na utob, an ipinataram ki Propeta Jeremias na ansabi, inako ninda ang 30 pirak. Ang halaga kang pinahalagahan na ipinahalaga kan mga aki nin Israel, asin ibinakal ninda idto kan lantad kan parakuron, susog sa pagbuot sako kan kagurangnan. Pinatindog si Jesus sa atubang kang gobernador, asin hinapot kan gobernador. Ika ang hadi kan mga Hudiyo. Si Jesus nagsimbag Ika ang nagsasabi ka iyan. sa mga sahot laban sa iya kan mga puon na padi, asin mga gurang, mayo lamang siyang isinisimbag. Dangan, ang sabi sa iya ni Pilato, Dai mo nadadangog kun gura no kadakol an isinasaksi ninda laban sa imo. dai siya nagsimbag sa iya, nidapit sa saruman lamang na punto na makuring pagnalaskan gobernador. Lambang piyesta, kinakaugalian kang gobernador, magbutas sa katawuhan nin sarong bilanggo na buot ninda. Dangan, ikwasinda nin bantog na maraot na bilanggo na inaapod Barabas. Kaya, pagkatiripon ninda, nagsabi sa inda si Pilato, Si Isay ang buot nindong butasan ko sa indo. Si Barabas o si Jesus na inaapod na Kristo. aram niya baya, nahuli sa pagkauri, siya ipinaubaya. Mantang nagtutukaw sa tribunal, nagpatugon sa iya ang sa iyang agom na ang sabi, Hari ka sa suripot na iyan, tamakuring nagtios sa kungunyan, sa pagiturugan huli sa iya. ugaring, hinurot kan mga puon na padi, asin mga gurang ang mga katawuhan, nahagadon si Barabas, asin ipagadan si Jesus. Nagsimbag sa indaan gobernador. Si Isay sa duwa ang buot nindong butasan ko sa indo. Sinda nagsabi, Si Barabas. ang sabi sa inda ni Pilato, Ano ngunyan ang gigibuhon ko kay Jesus na inaapod na Kristo? ang sabi kang gabos. Ipako sa krus. Nagsabi siya, Anong maraot ang ginibo niya? alagad biyo lugod na nagkurahaw sinda sa iya. Ipako sa krus. Si Pilato, pakahiling na mayo siyang uswagan, kundi nagkakaigwa ugaring ning karibukan, nagkuanin tubig, asin naghanaw kan mga kamot sa atubang kang katawuhan sa pagsabi, Inosente ako sa dugong ini, bahala kamo. nagsimbag ang bilog na banwaan, Mapasamuya ang sa iyang dugo, asin mapasamuyang mga aki. dangan niya
binutasan sa inda si Barabas. Alagad si Jesus, pakapahampaka ipinaubaya, tanganing ipako sa krus. Dangan, dinara si Jesus kan mga soldados kang gobernador sa pretoryo, asin tinipon sa iya ang bilog na batalyon, hinubaan, kinapahan siya nin Bermejo, asin pakasalapid nin koronang tunok, ibinugtak inisa sa iyang payo, sarong bagakay sa tuon niyang kamot, dangan nagluhod sinda sa atubangan niya, asin nagkalwag na ansabi, Mabuhay, hadikan mga Hudiyo. pakakalwagi sa iya, nagkuasinda nin bagakay, asin pinakulpakol sa iyang payo. Pakarawrawi, hinalian siya kan kapa, sinuklutan kan sa iyang gubing, asin ilinuwas tanganing ipako sa krus. Pagluwas, nakasabat sindanin sarong taga Serene, na angaran Simon. Pinirit ninda ini napaksanon ang krus ni Jesus. Pag-abot ninda sa lugar na apod Golgota, buot sabihon, lugar nin bungo, pinainom siya ninda nin arak na may halong apdo. Alagad, pag namit, nagsayuma siyang mag-inom. Pakapakuas sa iya sa krus, binaranga banga nindaan sa iyang mga gubing sa paagi nin ripa. Dangan, nakatukaw, nagbarantay sinda sa iya duman. Ikinabit ninda sa itaas kan sa iyang payo ang sinurat na sumbong laban sa iya. Ini si Jesus ang hadi kan mga Udeo. Dangan, pinako sa krus, kaiba niya duwang tulisan, saro sa too, asin saro sa wala. Ang mga nag-aagi, naglalanghad sa iya, nagkukuryong-kuyong, asin nagsasabi, Ika na iyo ang magaba kan santuaryo, asin sa tulong daw mapatindog. Ligtasanan sa diri mo, kung aki ka kan Diyos, asin maghilig ka halit sa krus. siring man, ang mga puon na padi, nagkakaluwag kaibakan mga iskriba, asin ang mga gurang, nagsasabi, An iba ilinigtas ang sa diri dai ikinakaligtas. Hadi siya nin Israel. Maghilig siya ngunyan halit sa krus, asin matubod kami sa iya. Tiwala siya sa Diyos, agawon niya ngunyan kung siya buot niya, na nagsabi, Aki, ako akan Diyos. siring man ang mga tulisan, na ipinako sa krus, kaiba niya, tinutuya-tuya siya. Puon udto, nagdiklom sa bilog na daga, sagkod 3:00. Mga 3:00, nagkurahaw si Jesus nin makusog. Eli, Eli, lema sabachthani. Buot sabihon, Diyos ko, ta daw ta pinabayaan mo ako. Igwa sa mga nakatindog duman, pakadangog nagsasarabi. Si Elias, inaapod niya. Tulos, nagdalagan ang saro sa inda, kuminuaning espongha na tinumtom sa maalsom na arak. Itinukon sa sarong bagakay, ta ipapainom sa iya. Alagad nagsarabi an iba. Halat, hilingon ta kung maabot si Elias sa pagligtas sa iya. Si Jesus, kuminurahaw giraray nin makusog, asin ipinaubayaan espiritu. Maluhod po. Tindog po. Uya ang kortina kang sangtuaryo, nagisi poon sa itaas, sagkod sa ibaba, na duwa. Ang daga naglinog, ang mga gapo nagkabaraak, ang mga lulubngan nabuksan, asin dakol na hawakan mga banal na napaturog. Nagbangon, pagluwasali sa lulubngan, pakatapos kan sa iyang pagkabuhay liwat, naglaog sa banal na syudad, asin nagpahiling sa dakol. Ang sintoryon asin ang kairiban niyang nagbabantay kay Jesus, kun kan mahiling na naglinog, asin gabos na nangyari, natakot, asin makuri na ansabi. Totoo, aki ini kan Diyos. Igwa duman, nindakol na babay na nagtatanaw sa harayo. Idtong mga nagsunod ki Jesus poon sa Galilea, asin naglingkod sa iya. Kaiba ninda si Maria Magdalena, asin si Maria na ina ni Santiago, saka Jose, asinan ina kan mga aki ni Zebedeo. Pag sinarong,
Uminabot ang sarong tawong mayaman na taga Arimatea, na ang ngaran Jose, na nagagiman disipulo ni Jesus. Nagdulok ini ki Pilato, asin hinagad ang hawak ni Jesus. Dangan, nagbuot si Pilato na itao. Si Jose, kinuha ang hawak, pinatos ini nin malinig na lino, asin ihinutad sa bagong lulubngan na tinuki sa gapo. Asin pinaligidan nin dakulang gapo, ang laugan kan lulubngan. Siya naghali. Yaon duman si Maria Magdalena, asin ang saruman na Maria, nagtutukaw sa tungod kan lulubngan. Sunod na aldaw, pakatapos kan aldaw nin pag-andam, nagtipon ang mga puon na padi, asin ang mga Fariseyo ki Pilato sa pagsabi, Kagurangnan, nagirumduman mi na ang impostor na ito, nagsabi kan buhay pa. Pakatapos ng tulong aldaw, mabangon ako. Kaya pagbuot mo na pasiguruhon ang lulubngan, sagkod sa ikatulong aldaw, tatibaad, mag-abot ang sa iya mga disipulos, habunon siya asin magsabi sinda sa banwaan. Nagbangon siya halis sa mga gadan, asin ining huring pagdaya magiging urog karaot kesa inot. Nagsabi sa inda si Pilato, Igwa ka mo nin bantay, magduman ka mo, pasiguruha, susog sa naaaraman nindo. naglakaw sinda, asin pinasiguro ang lulubngan. Tinandaan ning gapo, asin binantayan. Marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Kamusta po ang mga bitis? Salamat po sa pasensya. Dikit na sakripisyo kumpara sa sakripisyo ni Jesus. Naglaog na po kita sa pinakamahalagang mga aldaw kan simbahan. Inaapod tang Semana Santa. These are the most important days in the Catholic liturgy. Kaya hinahagadan man kita nin presensya, nin pagtao, nin atensyon. Uutruhon tagiraray ang pasyon na ini sa maabot na Biyernes Santo. Kaya dikit pang pasensya. Ang tugon po digdi sa liturgy, tahalabaon na ang ebanghelyo, halipot sana ang sermon. Masunod po kita. Saro sana ang tugon, ngunyan na pagpuon kan Semana Santa. Ang disposisyon kan nagsiselebrar kan Semana Santa, saro sana ang tuyo. Our goal is only one, ang makisumaro ki Jesus. To accompany Jesus, ibahan ta siya. Father, paano mi po iibahan si Jesus? Pwede na po ba na nagdara kaming palaspas ngunyan na Domingo? Pag-iba na ba iyan ki Jesus? Father, pwede na ba na maprosesyon kami, mabisita iglesia, mapabasa kan pasyon? Can we say that we have accompanied Christ if we do that? Pwede na ba na present kami, Father, sa bilog na simanang ini sa gabos na mga misa? Ang simbag, pwede na po, pero kulang pa. Ano ang kulang? Kaipuhan makaarog ki Jesus. To accompany Jesus truly, to be one with Him, is to imitate Him. Anong aarugon ki Jesus? There is a Greek word which St. Paul uses. The word is kenosis. K-E-N-O-S-I-S. Kenosis. Pakiulit po ang tataramon. Kenosis is a Greek word. It simply means self-emptying. Nagluluwas, tanganing magin ubos. Nauubos. Tanganing simple an imagery. Garo po ini kandila na may ilaw. Ang kandila na may ilaw, dahil nagtataong liwanag, nauubos. Ang toothpaste sa harong, tanganing magluwas, maikatao ang laog, pinipindot, pinipisil. Asin garo kulang pa, kay puhan pang guntingon, tay tataktak, suyaon sa puro, ubos. Mayong natada, kenosis.
I don't have to explain this further. Aram nindo kung anong buot sabihon kaini. Aram ini kan mga mag-agum. Pag namumuo tanan agum, itatao ang gabos sa agum. Iinuton ang agum. Aram ini kan mga magurang. Ang magurang, husto na sanang itao gabos para sa aki. Daibali na simple lang ang buhay ko. Basta ikatao ko gabos sa aki ko. Dahil nabalik kung dahil ako nakakabakal nin sa diri kong magayon na bado o mga gamit. Basta ang aki ko, mapaklase ko, mapakaon ko nin tultul, dahil na ako. Basta para sa namumutan ko. Kinosis. Naging ubos, naubos, tanagtao. Arog po kaini, ang gigibuhon kan kagurangnan, si Jesus naglalaog sa Jerusalem, iyo po ang reenactment na ginibuta kasubago. Kan paglaog niya sa Jerusalem, sikat-sikat si Jesus. Sinabat siya kan mga tao na garubayani o artista o politiko, may wagayway sinda na mga langkoy, naglalatag sinda kan sa indang mga alampay sa salog, ta nagsasabat nin sarong sikat, iyo iyan susikat na paratukdo, nagmimilagro daa iyan, may binuhay daa iyan nagadan si Lazaro sa batunta, Hosana, aki ni David. But they are the same people who will later reject Jesus and shout, "Crucify Him! Crucify Him!" Mga tawong kaiba sa poon, pero kan matios na, habo na. Kaiba ba kita ni Jesus pag maugma lang o kaiba ta siya pag matios? Dahil ang tunay na namumuot, kaiba, dawa nagtios. Da ita kababayaan, nangako ako, napadaba ta ka. Dawa magtios kita, digdi lang ako. Matios ako para sa imo. Kenosis. Kaya assignment, pag uli po, pakidara po pauli ang mga palaspas. Para sa po yan. Hinahalata po yan na malaya, malapa. Dangan ibabalik po nindo iyan digdi next year. Titiri po nun ta pag ma-Ash Wednesday na, sinusulo po yan, iyo yan ang abo na ginagamit tang pang-krus sa angog. Pero daingo na. Pag uli sa harong, isabit sa pintuan, ikaag sa altar, itaid sa mga santo. Para sa as a reminder, na kada bes mahihiling mo ang langkoy, maging pagirumdum kan kinosis. Ang kagurangnan ko, nagdusay kan sa diri sa sakripisyo, pero da isa na matapos duman, pag nahiling ko ang langkoy, ma-remind man ako man dapat mag-kinosis para sa agum ko, para sa mga aki ko, mga tugang ko, bilog na pamilya, mag-kinosis para sa barangay mi, sa komunidad ko, mag-kinosis para sa nasyon, sa bilog na kinaban, para sa Diyos. Ako man, mag-kinosis, self-emptying. Tabangan lugod kita kan mga selebrasyon ngunya na Semana Santa, ma-inspirar na kita man magdusay kan sa diri. Tindog na po kita. Simbagon taan tataramon, ipahayag taan katolikong pagtubod. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan, kaglalang kan langit asindaga, asing ki Hesu Kristo aking bugtong niya kagurangnan ta, ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kanikatulungal daw na buhay liwat hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa kung amang makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang ni mga santos, sa pagpatawad ni mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kusog buot, darahon ta sa Diyos Amaan sa tong pangangaipo. Kahiraki an sa imong banwaan kagurangnan. Kahiraki ang sa imong banwaan kagurangnan. Para sa mga naglilingkod sa simbahan, na maimbod asin daing takot, na nagbabalangibog kang marahay na bareta kang krus, asin pagkabuhay liwat ni Jesus, mamibi kita sa kagurangnan. Kahiraki ang sa imong banwaan kagurangnan.
para sa sato gabos na Kristiyano, na makanood kitang magsunod ki Jesus sa saiyang dalan nin paglingkod, asin pagsayuma sa sadiri, tanganing magdaraning kaugmahan, asin paglaom sa mga nakapalibot sa to. Mamibi kita sa kagurangnan. Kay raki ang sa imong banwaan kagurangnan. Para sa mas marhay na sosyedad, na mayo nin si Isay man na tinutungtungan, asin kung saan ang mga tawo nakikisumaro sa lambang saro, mamibi kita sa kagurangnan. Kay raki ang sa imong banwaan kagurangnan. Para sa mga tawong nawawaranin paglaom sa buhay, masabatan man lugod ninda si Jesus na nagpadago sa saiyang dalanin pagtios na siya sanang saro, mamibi kita sa kagurangnan. Kay raki ang sa imong banwaan kagurangnan. Para sa mga maatubang sa kagadanan, na mapakusog sindakan presensya nin kagurangnan, asin sa tabang ning mga may pagmakulog sa inda, mamibi kita sa kagurangnan. Kay raki ang sa imong banwaan kagurangnan. Para sa sato gabos, na ang mga maabot na aldaw kang Simana Santa, maging panahon ning grasya para sa sato, asin makadara sato na mas makarani sa kagurangnan. Mamibi kita sa kagurangnan. Kay raki ang sa imong banwaan kagurangnan. Diyos na samuyang Ama, hinanyugaan sa mong pamibi, asin tabangi kaming masabutan ang lengguwahe nin sakripisyo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Liturgia kang Eucharistia. Magpamibi kamo mga tugang, tanganing ining satuyang atang, akuon man lugod kan Dios amang makakamhan. Akoon man lugod kang kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asing kamurawayang kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asing kang bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, huli kan pasyon kan bugtong mong aki, han pagkahirak mo, magin harani sa mo. Tanganing dawa bako kaming maninigo kaiyan, huli kan sa mong mga gibo, sa tabang kandaing kabaing na sakripisyo, makamtan mi an sa imong pagkahirak na sa mong linalauman, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu, iitaas an mga puso, initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan sain. Magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Tadawa siya mayong sala, nagpakanigong magtios para sa mga parakasala. Asin mag-ako nin bakong matanos na hatol para sa mga tawong masumbikal. An sa iyang kagadanan, nagpara kan sa mong mga karatan. Asinan pagkabuhay niya liwat, nagwaras sa mo kan kaligtasan. Kaya, kaiba kan gabos na mga anghel, nag-uumaw kami sa imo sa magayagayang selebrasyon na nag-aawit.
Kagurangnan, ika ng God an banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya, sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuas siya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, taini an sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, taini an kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan, asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinakban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong papa, si Leon, ang sa mong obispo, si Joel, asinan gabus na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan, ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Diyos, Nuestra Señora de los Dolores, kaiba ni San Jose, sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, urugnaan sa mong namumuktan, San Judas Tadeo, gabus na santos, nakaidtupa, nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin ka iban niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin ka murawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Naghihingowang arugon si Jesus, arugon taan sa iyang pamibi.
Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkahera, magindanay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Yesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ang sa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigoan na kami mapatuninong asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. bilang mga parasunod ni Jesus, magpatinaraohan po kita nin katuninongan. Uya an kordero kan Dios, uya an nagpapara kan mga kasalan kan kinakban, paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi ang sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo. Tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen.
Maluhod po. Pamibi sa Jubileo kan Diocese kan Legazpi. Mamumuto na Ama, minadulo kami sa imo sa pagpasalamat sa 75 taon na samong pagiging diocese. Biniyayaan mo kami kaining komunidad nin pagtubod. Tukdoe kaming maging simbahan na sinudal, asin gibuha kaming mga saksi kan kaugmahan kan ebanghelyo. Inantabayan mo kami, kaidto, ngunian, asin sagkod paman. Patalubua kami sa pagtubod, papagdanaya sa paglaom, asin pakusuga sa pagkamuot sa imo, asin sa kapwa. Sinusugo mo kami sa padagos na pagmisyon, palaada ang puso mi na maging siring sa puso mo. Tanganing magi kaming padi, propeta, asin hade para sa banwaan mo. Huli ki Jesucristo kagurang nanyamo. Amen. Nuestra Señora de Salvación, San Gregorio Magno, San Judas Tadeo. Mamibi kita. Kagurangnan, kaming mga nabasog kan banal na atang, kaming nagngangayo-ngayo sa imo, namimibi. Tanganing kaming ginibo mong maglaom sa tinutubod mi, huli kan pagkagadan kan sa imong aki, gibuhon mong makaabot sa samong minamaot, huli kan sa iya man sanang pagkabuhay liwat, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Tukaw po. Tukaw po para sa mga paisi. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa Alay Kapwa Sunday. Anatipon niya tong kolekta sa mga misa kanakaaging Sabado asin Domingo, nag-abot po sa 39,779 pesos and 20 centavos. Ambag niya to sa siring na oras na misa, nag-abot po sa 5,119 pesos and 55 centavos. Ang second collection, nag-abot man po sa 8,068 pesos and 20 centavos. Para po ini sa tada. Sa Abril 1, Miyerkules Santo, magkakaigwa po ni Lenten Recollection and Confession. Pakatapos kan alas 5:30 sa hapon na misa, iniimbitaran po kamo na mag-atender. Anakolekta niya to para sa bulan nin Marso hale sa tada canisters, igwang total na 1,259 pesos and 50 centavos. So mga nagbalik kang sa indang canisters, pwede na po nakuwaon sa opisina ang canister. Tanganing magpuo naman na maghulog sa mga ini para sa bulan nin Abril. Asin mawot mi man po pasalamatan ang mga nag-donate kang nakaaging semana. 5 anonymous na tig 500 pesos. 2 anonymous na tig 300 pesos. Haliman ki MB Store, 500 pesos. Asin ki Kathleen Joy Perez and Jade Agarin, 500 pesos. Diyos mabalos po. Pagbalik ta po sa masunod na Domingo, iyo po ang pinakamahalagang Domingo sa gabus na Domingo. It is the highest celebration in the church, Easter Sunday. Ang tugon po, magbado nin puti. Puti dahil iyo ang kulay, kan bado ta, kan kitaman binunyagan. Magdara po nin kandila, tama panibago po kita kan satuyang baptismal promises. Pero bago kan Domingo na maabot, ining maabot na mga aldaw, makakatabang na magpararom kan satuyang pakasabot, asin apresyasyon kan gigibuhon sa maabot na Domingo, dahil surugpon po ini. Inot sa Miyerkules Santo, after the 5:30 p.m. Mass, siring kan sinabi, igwang recollection. Mantang nagpaparecollection, digdi duman sa likod may pakumpisal. Required po ang Katolikong magkumpisal at least once a year. This is the best time to do that.
Sa Thursday po, wala po kitang St. Jude Masses. Pakisabihan po ang kapwa deboto ni San Judas Tadeo na wala kita kan usual na devotion masses. An igwa kita, saro sa ng misa sa bilog na diocese, duman sa Albay Cathedral. Pwede ka mong magduman, pwede man pong mag-live stream sa Radyo Veritas. At 8 o'clock, igwa po kita nin Chrism Mass duman, mabindisyon si Bishop kan mga lana na ginagamit ta sa bilog na taon, ang mga padi, mapanibago kan pangako ninda, may uordinan kita na bagong padi, dangan maanunsyo kan mga bagong assignment kan mga padi. Sa hapon, digdi sa parokya ta igwang Mass of the Last Supper and Washing of the Feet. Ang mga liturgical ministers ta, mapanibago po kan sa indang commitment as servants digdi sa satuyang parokya. Pag Biyernes Santo po na aga, so mga dai pa nakakumpisal, igwa pa pong pakumpisal at 8 o'clock in the morning. Tandaan ta po na ang Biyernes Santo, aldaw nin fasting and abstinence. But sabihon ngunya na Friday, bawal ang karne, saka 1 full meal lang ang pwedeng kakanon. Dangan, pwede man na may smaller meals, pero pag pinagsalak mo, dai makakabilog nin saro pang full meal. Sisay po ang required mag-fasting. Ang edad po, 16 pataas, if I'm not mistaken. Sagkod 59. Anything lower than that, I think 14. Anything lower than that, and anybody 60 and up are exempted. Pero po, ang abstinence o daipagkakanin karne, sakop po kaiyan ang edad 14 pataas. No upper limit. Dawa anong edad mo, bawal ang karne. Dangan pag alas 12 po ninudto sa Biyernes, igwadigding 7 palabras, pwede pong mag-attend nin personal, pwede man mag-live stream. Pag alas 3, igwa pong adoration of the cross, asin pagpakomunyon. Pag Sabado po, nabanggi, igwa kita nin Paschal Vigil. Imbitado po kamugabos dahil iyo iyan ang main celebration. Ang Paschal Vigil is the mother of all vigils. Giraray magbadong puti, magdarang kandila. Dangan day na po magdaranin tubig. Natuod po kitang nagdadaranin tubig tapapabindisyonan. This is not the time for that. Day po kita nagbibindisyon nin holy water na iuuli sa harong. Ang binibindisyonan po pag Sabadong banggi, baptismal water, para lang po yan sa pagbunyag. Day man po kamo mabunyag sa harong, para lang po yan digdi. Dangan, kung nagsimba na pong Sabadong banggi, dahil na po required magsimba kinaagahan. Sa Easter Sunday, ang misa ta po, mapuon 5:30 in the morning, igwa po iyan nin salubong procession at 5 o'clock, then 5:30. Wara pong masunod na 6:30, ta counted na itong 5:30. Ang masunod, 8 o'clock, 9:30, as in so usual ta pong Sunday schedule. Father, may 4:30 ba? Arog ka ining sinimbahan mingon yan? Igwa po. Giraray, pag nagsimba ng Sabadong banggi, dahil na required magsimba during the Sunday. Pero kung gusto po nindo na magsimba Sabado saka Domingo, wala pong maraot. Imbitaran ta po ang satuyang mga kapamilya na mag-participate. Sa luwas, igwa po kitang tarpaulin banner kang gabus na schedule, pwedeng picturan, pwede man hanapon sa Facebook kang St. Jude. Matindog po. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan po kamo kan mamumuto na Dios an Ama, asinan Aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos.